Posachedwapa tikupasirani zimene wayankhula Bon Kalindo, president wa Malawi First ku Blantyre, pamene anali ndi mademo lero pa 8 August 2024. Bon Kalindo ndi bungwe lake la Malawi First anachitisa mademo lero pa 8 August 2024, ndipo umu ndi mmene zinalili ku Blantyre komanso zomwe anayankhula pamene amayenda kukapereka. Mu mzinda wa Blantyre, Amalawi ena amene akudzitchula okha mu gulu limene akunena kuti Malawi First ndi amene akuyenda mu mzinda umenewu chokera pa Chichiri Roundabout, akupita akuti ku ofesi ya bwanamkubwa wa mzinda umenewu kuti akapereke madandaulo awo. Tili ndi mmodzi wa amene akutsogolera chionetsero chimenechi, a Bon Kalindo. Makamaka nkhani imene mukuyendera mu mtaunimu ndi chiyani? Nkhani ndi mtudzu kuzikonda kumene akupanga a NRB, amene akupanga daladala kuti madera ena asalembese chanzika. Akupanga daladala akapita madera amenewa ngati ku Northern Region, Eastern Region, Southern Region, kumanama kuti machini awo sakuyenda, network yavuta. Chikhaliyenicho pakati ku Lilongwe anthu akulembesa mwa nkhaninkhani. Ndife tikuziwa kuti izi akupanga dala. Ndifache tikupempha a MEC kunena kuti alolenso Amalawi kuti akalembese zisankho zikubwerazi pozera ku passport, kuzera driver's license, kuzera ngakhale olo makalata ochokera kwa mfumu. Tikatero ndiye kuti tizakhala ndi zisankho zimene aliyense adzavomereze. Komanso nkhani ina ndiyokhuzana ndi apolisi, kuzera kwa Inspector General amene akumangomanga anthu ngati kuitenga ngati polisiyo ndi ambu yawo, kuitenga polisiyo ngati ndi amawo, kumangomanga anthu, kummanga munthu kupita naye ku Lilongwe kuchokera ku Blantyre, kuchokera ku Mzuzu kupita naye ku Lilongwe, kuchokera ku Blantyre kupita naye ku Dwangwa. Ndiye tikuona ngati malinga ndi dziko linopeza ndi la ufulu, la democracy, zimene zozakupanga ngati iwo ndi andale, akanayenera kuti azigwira ntchito mwa professional, mwa ukadaulo. Izizi mumanena nthawi ndi nthawi, koma palibe chomwe timaona chikuchitika. Ndi apa muchitano chiyani kuti mwina paonekeka? Ife sitizasiya. Boma ili linalowera mademo, ndiponso mwina lizatulukiranso mademo. Palibe amene angatiopseze. Timakumana ndi mikwingwirima yosiyanasiyana, ziwembu zosiyanasiyana, koma Mulungu ndi wamphamvu, samakwanisa, ndipo palibe amene angatiyimise ifeyo kupanga zionesero. Ngati iwo samva, ife tidzapitirizabe kupanga zionesero. Mmodzi wa amene akukonza chionetsero chimenechi mu mzinda wa Blantyre, Bon Kalindo, akunena kuti apitirira kufikira ataona mayankho a zimene akufuna. Ndi gulu lawo la Malawi First anayenda kuchokera pa Independence Highway mpaka kufika kwa DC, ndipo munjira adali akuyimba nyimbo zosiyanasiyana. Zina ndi zimene mutazimve kusogolo kwa video iyi. Anthu ambiri ena amafuna atajambulisa ndi a Bon Kalindo pamene amayenda, ndipo iye okhala president wa anthu amalola ndithu nawo, kwinaku akuyankhula zimene iwo akufuna zitasintha. Taonerani video iyi ndipo mumve zina zimene a Bon Kalindo ndi gulu lawo la Malawi First amachita munsewu pamene amakatula kalata yawo kwa a DC. Chikangawa, chikangawa, mwana oipa kwambiri. Amene adachitidwa ndi malemu Chilima kuwerenga malipoti amene apatsidwa okhudzana ndi kuphedwa kwake, ndezikutenga mafunso koma tichikufuna mtiyani pamene tikudandaula zaziphaso zainzinga zimene zikupereka kwambiri kuchigawo chapakati, pamene kumwera, kummawa komanso kumpoto akuti machina akuvuta. NRB akuti machina akuvuta. Ndeti kufunira kuti tipitilize kusunga mtendere, osachita za mtendere, kunena kuti moto tisasokoneze mabizinesi. Kupangitsa kuti tiyende mwamtendere. ndi mwabata. Kodi kusanya komwe kumene kupangitsani kuti musamayankhe nyimbozi? Palibe wadya pano, tiziyankha nyimbozi. Malawi woye! Tsiku la lero ndi tsiku limene ife tikuyenda, pa Chizungu timati solidarity move. Chotero pamene tikuyenda ndi solidarity move, uthenga umene tatenga ndi uthenga onena kuti anzathu a NRB atithandizire chigawo chino chakumwera, chigawo chakumpoto komanso ku Eastern Region pa nkhani ya kalembera wa unzika. Tisayiwale, tisayiwale, tonsefe tikuyenda tisunge bata, kunena kuti marching yathu yonse ikhale yabwino. Ndipereke uthengawu kunena kuti zionesero zathu zonse ndi zamtendere, koma anzathu amene timayembekezera kunali ndosunga democracy, anzathu amene timayembekezera kuti ndi amboma, mwaona ma social media mo ali kimeja ankhapa. Ndiye nkumadabwano kuna kuti democracy ili kuti? Ife tili kuno, tithokoza apolisi athu mukutipasa chitetezo. Tiyeni tiyende, tikamadusa musika muzifwamba zonse tikudziwa malo amene mwakhala, tithana nanu. Tikumakamba mobwerezabwereza kunena kuti mutha kubwera kuno amoyo, koma mukamabwerera mwina mupita mtembo. Ndiye ife sitikufuna zimenezo. Ambuye akudaliseni mmene a president athu akukuyankhulani. Thank you. Blantyre moto! Blantyre kwawo kwa anthu ozindikira, moto! Muli bwanji nonse? Umu ndi mmene zinalili lero ku Blantyre, ndipo umu ndi mmene anayankhulira Bon Kalindo pa ma demonstration amene anachitika lero pamene amakapereka chikalata kwa DC pakuonesa pakusakondwa kwa ulamuliro komanso zinthu zina zimene zikuchitika mdziko muno, maka pa nkhani ya apolisi kungomanga wina aliyense opanda kwenikweni evidence yolongosoka, komanso kukwera kwa zinthu ndi zina zambiri zimene a Malawi First anachita briefing kuti akati asasinthe akhale akuchita mademo. Ndipo Bon Kalindo ndi gulu lake la Malawi First lero linachita ma demonstration.